tatou te filemu ai ma manatua e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu i lenei aso fou ua tatou mafuta, talatau logologo, usi maia lau faafofoga. Ua faamauina i tala faasolopito o le Paeaiga fou 18 a le Palemene o Samoa, o le sui usufono le faipule tamaitai o le itumalo palota o Falealupo, ua na tatala saunoaga faataupou a sui faipule o le uluai taimi lenei ua seei ai i nofoa o latou itumalo. O le Afioga a Aeau Tima Leavai Seeta mai le Itu Faaupufai o lo agaia le Malo na lona lua i ai saunoaga faalauaitele o le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Moga ia paia le vaea, ma mamalu le aveesea o le taeao ma le aso o maualuga. Ae ua afusisii le leo o le auauna, faaleoina ai le agaga o le faafetai, o le loto ua faagaeetia, le loto ua malie, ona o la outou pule ua maualuga, Falealupo, o la outou faaaloalo ua le gafataulimaina, ma la outou faaeaea lou itumalo e pele i le loto, ua outou totofi ai lou faatauvaa, molimolia la outou tofa e paia, ma la outou faautautaga e alualu mamao, aua so tatou sao i upufai a le Malo Tutoatasi o Samoa, i lona Maota Fono i Tiafau. Lau tatalo i le Atua i aso uma, faaaogaina lou faatauvaa. Ae ou te faamoemoe si ou itumalo i lau tapuaiga. A o upu a le atunuu e le sili le tau i le tapuai. O lo o i ai foi i totonu o le Maota Fono lenei, ou te fai mea faalogo, ou te faalagolago atu i lau tuualalo ma lau faatonutonu folau. Ou te faia lou finagalo, avea ai au ma avefeau i totonu o le Maota Fono o Samoa. Manuia tele lau tapuaiga, si ou itumalo pele Falealupo. O le atinae o le miliona o se tasi o polokalame a le Malo ua faafetaia e le tamaitai faipule o Falealupo ona na ia faailoa i le Palemene o se atinae ua tuusao atu seleni i tagata o le itumalo e faatino ai a latou taumafaiga o atinae mo le manuia o tagata o le itumalo. Te talitonu foi, lau Afioga i le Minisita, faamaini mai lava le faiga o lou tiute i le Fono Faavae nei aemaise le miliona nei, 2 miliona faafetai. O lo o matauina e 1.8, ia e 2 miliona sa taua e le afaina. O le mea taua, tele lava ia atinae a lenei nuu o lo o faatalitali mai, a ua sauni foi Falealupo ona o lea ua maua o le a faia faiga faavae e limataitaiina ai le taumafaiga o le 2 miliona nei. Aua o le mea taua i i i lau Matagaluega lau Afioga i le Minisita, e aumai sao atu tupe ia i matou e fai ai a matou atinae. Faafetai lava. Se vaega o le saunoaga faataupou i le Tala Faatatau Autu o le Tupe a le faipule tamaitai o le itumalo palota o Falealupo, o lo o lagolago i le Pati Faaupufai e Puipuia Aia Tatau o Tagata o lo o agaia le Malo, le Afioga ia Aeau Tima Leavai Seeta. Na manumalo le Afioga Aeau i le palota tele o le tausaga e 2021 i lona suafa Leota, peitai na faamavae ma le tofi ona o le taunuuga o maliega e mafua i se tagi o moliaga o le palota i lena vaitau. E tupu lea tulaga e le i ulufale o ia i le Palemene e faatauto, ina ua faaumiumi le gasegase a Malo na mafua mai i le faaiuga o lena faiga filifiliga a le atunuu. O lona toe tauva ai i le nofoa o lona itumalo I le palota tele ia Aukuso i lenei tausaga i lona suafa aeau, na toe filifilia ai o ia e Falealupo. Ua taoto atu nei i le Malo le tuualalo a le itumalo Safata e ala mai i se tasi o sui faipule o lea itumalo, Safata 2, le afioga a Tuiapua Fuatogi Letoa, i le aveesea ai o le manua o le Malo o Niu Sila le Manawanui, lea ua goto i gataifale o Safata. O le saunoaga faalauaitele a le sui faipule i le Tala o le Tupe, na afea ai le 10 miliona o le taui mo Safata ma ave ai ma le tuualalo i le aveesea loa o le manuao. Na faailoa ai foi e le afioga a Tuia le faatusatusaga o le taui e 700 miliona tala Niu Sila na maua i se ituaiga o tagata Maori po o se tribe, mai se vaa oloa o le atunuu o Italia na goto i gataifale o Niu Sila, ma le 10 miliona o le taui mo le itumalo Safata. Faafetai i le Malo. O le a lava le tulaga ua i ai le faatamasoaliiga, o le a le tulaga ua i ai le ola tutui a le Afioga i le Palemia sa mavae atu, matou te le tau le pua ma lafo, ae faamasino oe Samoa. 700 miliona, 27 miliona 1.6, culture and spiritual o le itumalo Maori, tagata Maori. O gafa talatala mo le sami, o sootaga mo le sami, ua afaina. Ia o se tau talatala lena i le 10 miliona mo le taui o lenei itumalo. Faafetai, faafetai lau Afioga i le Minisita o Tupe, lau Afioga i le Tamaitai Sui Palemia. Mitamita faiae o matou loto, aua o lupe faalele o tama o le eleele. O se tala lena i le vaa o lo o paulia, o lo o goto nei ma taoto i gataifale o Safata. Lau Afioga i le Sui Palemia o lo o e taifoe i le taimi lenei, talosaga a le itumalo, alofagia aveese le vaa. Matou te manatu i nisi faamatalaga e fai mai e tourism attraction. Sao. A o si o tatou atunuu o se atunuu laitiiti, o gataifale tau utiuti tau putiputi, aua soifua manuia o le itumalo Safata. O matou talo autasi lenei itumalo, alofagia. E tupu pea o le ele ele ai le vaa, o le vali o le vaa ua uma ona faatalanoaina e saienitisi, vali o le vaa e ona. O tasi le toga o le vaa, e tupu pea, e fai pea. O lavasiga ma mafatiaga, atugaluga o Safata 2 i le taimi lenei, o le soifua fanau e fanau mai. Aua e i ai le matou talitonuga, e faaauau pea lenei tulaga. Se vaega o le saunoaga a le sui faipule o Safata 2 i le talanoaina o le Tala Faatatau o le Tupe, le Afioga a Tuiapua Fuatogi Letoa. E 5 tausaga le umi o le a galulue faatasi ai le Faalapotopotoga o le Faasao Faava-o-Malo, po o le Conservation International, ma Auaunaga Tumaoti Tau Faigafaiva a Samoa, le Apia Fish Export Packers Limited, ma le Tautai Samoa Association, i le faamoemoe autu ia mafai ona faatino auala faaletulafono faava-o-Malo e puipuia malu ai ogasami faatulafonoina o le tatou atunuu, faapea ma le uunaia malosi o le puipuia o le fagotaina o le tuna po o i'a i le auaiga o le atu, asiasi, apakoa ma le gaogo. O ia ituaiga o i'a e pei ona silafia o lo o tele ina fagotaina i upega e faaaoga i ogasami loloto ma faaaoga foi i ai isi ituaiga o auala ma metotia a le aufaifaiva popoto e pue ma maua ai ona o le taulia, alumia ma le manaomia e atunuu o lo o latou gaosi taumafa mai le aano o le tuna. O le mafuaaga autu lea o le maliega ua sainia e pei ona faailoa i se pepa o faamatalaga. O se tasi o taua o lenei maliega, o le faia ai lea o polokalame e saga malu puipuia ai ogasami ma ia maua ai pea lea ituaiga o i'a o le sami aua augatupulaga o le lumanai. Ua tau faaiuiu le masina lenei o Oketopa ma se tasi o fesoasoani ua faapena ona faailoa lautele mai o le a maua ai e le atunuu se auaunaga a fomai mai Amerika e faapitoa i le vaaia lea o oloa po o nifo faapea fofoga po o mata. Se tasi lea o polokalame fesoasoani ua faaigoaina o le Pacific Partnership Free Health Screening, o le a mafai ona maua ai ia fomai faapitoa mai fafo i le maota gasegase o Tupua Tamasese Meaole, faapea nisi o falemai faaitumalo i Upolu e pei o Faleolo, o Lalomanu, Poutasi, Saanapu ma Lufilufi. O le a maua foi lea auaunaga faia fua i le hall a le EFKS i Mulinuu. O le aso 24, 27 ma le 31 o Oketopa, o le maota gasegase i Motootua e talaaao i ai lo tatou atunuu. Ae o le aso 25, o le hall a le EFKS i Mulinuu. O falemai faaitumalo e pei o Faleolo o le aso 27 o Oketopa, falemai faaitumalo i Lufilufi o le aso 31 o Oketopa, aso 30 o Saanapu, 29 o Poutasi ma le 28 o Lalomanu. O avanoa le au maua nei e maua ai fomai mai fafo mo le vaaia o tagata o le tatou atunuu o faaletonu fofoga ma oloa, ae leai se tupe e totogia. Feiloai a taeao mo le taualuga o le galuega o lenei vaiaso. Soifua. Taimi tulai mai 12 ma le minute ua tea ai le itula e 7. Toe faafofoga le malu o le atunuu le auina atu mulimuli o tatou tala e pei ona faafofoga i le aso i le tautua mai Autagavaia TP Autagavaia. Ia agalelei pea le Alii i lo outou soifua, auli atu le aso a taeao, so matou ola toe faafofoga se faafofoga o tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Se vaaiga tala le tau mo le silafia le mamalu o le tatou atunuu o lo o tumau le pepela faamauina i Aukilani 24 le maualuga o lo o i ai ma lona malu le po e oo atu lona maualalo o le 15. Auaoa nisi vaega o Aukilani, savili agi mai Saute Sisifo. O uiga o i nā o le tau e aliali mai le aso a taeao i le aso Faraile fai mai e pauti i muga koe sulu ma le la. Oh, sorry, e sulu le la koe pauki i muga. Auaoa foi le aso a taeao 20 le vela. Faamauina mo a taeao lona malu le po 13 lona maulalo. Vaavaai atu le aso Toonai, ia, uiga foi nā le tau e aliali mai, auaoa, pau foi nai timua, 18 le vela faamauina le aso Toonai ma lona malu le po, 13. Uiga o le tau le aso Sa, le vaavaai atu fai mai matagofie le sulu o le la, tatou te o uma e tapuai i le Alii, talai ai foi puipui malumalu o le Alii. Ia, ave lau taulaga, aua ne i galo, o le aso Sa, tatou o e tapuai i le Alii. 19 le mafanafana i le aso Sa ma lona malu le po 14. Se vaaiga le gataifale, ia, mo i latou tapena i ai aua se i'a mai moana, ioe, manaia le tau i le aso, pēnā foi a taeao le aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, faaletonu le tau i le aso Gafua. Ia, lelei lava le tapena o a mea ua e manatu ane, manatu ifo, ia, e ave i luga o lou sa, ia, e ave ai i taimi uma, ia, afai o le faaola manaia. Aua ne i galo, afai o le telefoni feaveai, ia ave ma ni maa spare se ono, ia aua a ulu le lima koe le kasi, ia le maa la lena e vili ai, ia kovekove mai o lea o le a goto le paopao. Fautuaga le Water Safety New Zealand, Maritime New Zealand, Matagaluega a le ACC. Tai sua i Aukilani apo le 9 le taeao le lana soa i tai Aukilani toe sua lea o le tai le 20 minute le 10 i le po ananei tai sua i Oneaga 5 minute te 12 i le vaveao le la na sua le tai i Oneaga toe sua lea o le tai le apo le 12 le aoauli o le aso o le tai sua i Manukau Heads 3 minute le 12 le aoauli o le aso na sua le tai i Manukau. O le taisua i Murruruai, 12 minute 12 i le vaveao le sua le tai i Murruruai. Toe sua lea o le tai i le 5 minute 12 i le aoauli o le aso. Faatalofa si o tatou nuu pele i Samoa. Ua faatalofa atu la ua 15 minute te le 7, taimi tusa lava i tatou. Ia, fai mai o lo o pāpā faitili emo le uila, o lo o auaoa faasoloatoa. Vela faamauina mai Samoa, 29 le maualuga o lo o i ai ma lona malu le afiafi, 25. Manatua Samoa i lau tatalo. Ia, a faapeaina foi le Malo, feagai ma le Fonousu, lauga faataupou o lo o feagai ai le Palemene lona 18, ia manatua pea le Afioga i le Palemia, ia o lo o sailiili matagi i atunuu e mamao, ia i totonu o Aotearoa nei, o le a se taimi e toe foi, ia, i ai le faamalologa a lo tatou Atua aua ona tofi le taitaiga o le Malo o Samoa, faamaoni, ia, ma le soifua e matatau i le Alii ma le alolofa i le atunuu. Mea lea pe silasila i ai lo tatou Atua. Ia, manatua pea le Afioga i le Palemia i la outou tatalo, faafoisia lona malosi. Se vaaiga i Apanua Faatoa o lo o pauti i Muga, e oo mai i Silverdale, Albany, ae oo mai i luga o le Harbour Bridge, ua leai se kimo e matautia, a ua mamafa le traffic. Sau i tai i Constellation Drive, mai Devonport Ferry, la ua pisi le pikiga o latou taavale na tuu ai i le taeao, la ua sau le solo le kiu mai i ina i Devonport Ferry agai towards Bayswater. Ia, faifaimalie agai atu i Hurstmere Road, Takapuna, Milford, pasi le maota gasegase, o le matua matautia le mamafa o le traffic. Se vaaiga foi le taulaga i Victoria Park agai i luga i le ala o papa o lena. Ia, e faifaimalie e oo uma i maota ma laoa, ioe, na tu tau le feau ma galuega. O se vaaiga lena Waikato, Rotorua, Taupo, Taranaki, Mafa, Timuga. O se vaaiga lena i Bay of Plenty, King Country, Gisborne, Mox Bay, Laumua, Wellington. Ia, fai mai Amelia, mai Amelia faamoana taito, ua leai lava ma se savaliga e maua. Ua matua mafa atu i muga o le Laumua Wellington. Ua le o toe oo nisi i luga o le mauga i Waionuumata. Wairarapa Palmerston North, Napier ma Hastings Tauranga ma nisi vaega o nuu tutoaoi se paia pito i lalo South Island. Kalaisitete mo le nuu tutoaoi ma le Crusader mo le tausaga fou. Ua matua manaia ia o le malū lau i ai, a ua uma le malū. Ah, o se tauaiga na le tala le tau, tala le tai, vaaiga si o tātou atunuu i Samoa, ia o lo o pāpā faitili emo le uila, auaoa faasoloatoa, ia manatua lo tātou atunuu e pele i o tou finagalo mo tātou loto tausi. Mai ala faafofoga le tātou polokalame o le Alagaupu. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua maea ona e fofola le fala i lo ta va. O le faaupuga e maua mai i le fala e fofola i totonu o le fale, e faauiga i se faiā ua talatala ma faamanino. A fofola le fala, o lona uiga o le a sailiili i se faiā e fesootai ai ni itu se lua ua fesilafai. E leai sa matou lauga aua o lea ua uma ona e fofola le fala i le paia i lena itu ma lenei itu. O le mea lea, tatou alo i le agatonu ua somalie ava i le agalelei o le Atua. Ua maea ona e fofola le fala i lo ta va. Manuia lau faasausauga. Ave lou ola ia aoga sifogomalie o Ekalesia, Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa ma le afioaga o Fagaitua e Amerika Samoa. Tatou saga patipatia ai pea le faamaoni o le alofa o le Alii. Po lava lenei aso i lona matagofie. Pea lava sa fetaloloai ai le malu o le atunuu mai le taeao e oo mai lenei itula afiafi o nai alo ma fanau ia aoaoga ia ae faapeaina foi le atoa o le atunuu sa feagai i feau ma galuega le faagaloina lava foi le tapuaiga i tuaasinasina i maota ma laoa le atoa lo tatou atunuu le aufaigaluega totofi e faanonomanu aua Samoa mo a taeao. Talitonu au aliitia mea uma i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Foi lava lona viiga ma ua ono mea ma tatau ona viiga i aso uma, tumau atu ia te ia e faamau. 26 minute ua tea le itula e 7 i le tautua faaauau a le Radio Samoa 15 93 Amo. Ua malo faiva o lenei aso, latou i luga o le auala, faamanuia le Alii. Agai i maota ma laoa aua le faaaogaina o le telefoni, taua le alualu lemu, le i pasia moli, tagai faailo i luga o le auala, leai lava se isi i luga o le Tulafono. Pe te le fia faafofoga mai lava, ia o le taulogologo lava tautua le Radio Samoa mo tatou uma lava, ia tele foi o ni faalavelave ua maumau ai soifua faatamala o i tatou, faataua lau telefoni, ia ae galo ia oe o le taavale le mea o lo o alu i luga o le auala, ia tupu mai le faalavelave, ia maua foi lea o faanoanoaga. Ia lea lava e tuuavanoa meaalofa le Alii e faaaogaina lelei, ia mafaufau tonu ai i le mea agai i ai, taunuu le manuia, ia ona faaaoga ai lea o le telefoni ua maua le avanoa, saofai lelei lou maota ma lou saogalemu, ia viia le Alii. Faatalofa atu i atunuu e mamao le mamalu o le tatou atunuu, malo le taupati mai le ao ma le po, o lo o faapena foi ona outou maimoa mamao mai, faafogafoga mamao mai, pena foi Aukilani ma lo outou tuaoi. Talofa, talofa lava. Talofa ia i latou o lo o faataotolea i gasegase o le tino, so o se maota gasegase i maota ma laoa. Ia, faatalofa atu, malo lava le lavapapale, aemaise ua silafia e le Alii lau tagi atu, te augani atu, te valaau atu. Tali lo tatou Atua i lona faamaoni ma lana faamanologa o lo o pai atu, pai ane, pai ifo, maua le malosi tatou te aoga mo ia ma lona finagalo. Faalofa ma faatalofa atu nisi o aiga, feagai ma faanoanoaga, nisi e pele i mafutaga o motusia, malaga le maliu faamaise le agaga o le Alii. Ia, pea foi latou tuli faasalaga alofa tele atu ma faatalofa, pea foi i alo ma fanau sa feagai ma aoaoga, ia malo tama teine, ia o manuia tou aoaoga, talitonu lava o lo o e manatua pea le gagana numera tasi lena, soifua e ai tou matua ma ola e te toe manatua pea outou, e te talatala ai, te tautala ai i aso uma, ia ma e talanoa i lou tama ma lou tinā, o matua, o matua, ia pēina foi ia ou tagatanuu pea lava te agai ai, talanoa i lau faa-Samoa ese le manaia. 29 minute ua tea le itula e 7 o ni galo nai minute, tala le tatou laina 377 1593 le numera o aso soifua le malu o le tatou atunuu. O le galo o le tatou imeli on air at radiosamoa.co.nz, Facebook page ma luga o le YouTube channel. Faaleleia manoa, faifai malie mai lou sa. Ia mo le avanoa, alofa e le au pepe pili o ane ma le patua ia Sala Masino le nofo alo i Otara, faafetai, tai mo faamanuiaga o sila nae nia mai lau faasoga i lenei afiafi, aemaise o lenei aso, malu o le atunuu o lo o eva mai luga o le api o foliga ma luga o le YouTube channel, alofa tele atu mo outou. Pauga taʻilogo i pule, ioe, sau ia tatou uo i ai. Thank you. uma nei le fiu atu ou te faatasi le futipolo. Fai mai o le isi pea mo gau le apaau, ua piʻo lona vai i lona ola sasau. A o le isi pea ua lafi le lalaulu, momolu i totonu ma faataio mai lona gutu. Kopekope mai lai i, i mai o le moli, se i vaai la i ai le aualii. Umai o se ala, umai i lou lima, ia maua le ulu pe ai nofo ai i le papua. Ai atu i pe ai lua le fati whanai o, ua leva ona tataa ma se solo i le vao. Sa sila va o le mate i le mea ua fo'i mai ai, o ulu pe o le fanua ua fia a ai i ai. Aua ua lai loto langa e lua i le fanua, le mafuaaga lea o le nanau i alaua. A o pea ese le o ni pea le lau eleele, se upe maualuga e suki lava le pulu tele. Kopekope mai lai i, i mai o le moli, se i vaai la i ai le aualii. Umai o se ala, umai i lou lima, ia maua le ulu pe ai nofo ai i le papua. Kopekope mai lai i, i mai o le moli, se i vaai la i ai le aualii. Umai o se ala, umai i lou lima, ia maua le ulu pe ai nofo ai i le papua. Le sau e o le vao se i agi malu mai a, se ua e tō mai o te talitali alofi lima, e faamalu ai lou loto ua afaina, auā ua tusi esea ita. O le olaga ua pei o se malae, e le lilo ai le taalo lelei, e pei o lou alofa ua talitualimaina, e le safai mou sei. Sa maua o lagona ua ou vaivai, o au o le tagata o le foafoaga na e fai, o au galuega mamana ua faaalia ia ita. Lea ua fai ma pona i le vaaiga, po o fea ea le alofa moni tuuaina i se oli, pe sili ai le oti, sili ai le oti. O oe o le manamea o le pele i lou fatu, tiga o aoga e te fao malo i ou manatu. O tala ma upu fai e le i fo'i ai lou alu atu, ma lau upu o au mo oe o oe mo au. E le mafutaga pe ana moni lou alofa, soia ai ona o lau susuga o le faiaoga. Ua e le matala i natura o lenei olaga. te faapoe. Ou te manatua pea ou te le manatua lava sou lea. Lau Iesu, Iesu alofa i le sa fai mamana mea. Ia moni le faamagaloga i le va feagai lea. Ma tofi mai i le lagi manuia o le lumanai. Ia aua ne i toe aafia i se tasi. Apia e tofa, ua gata ou manaoga, o lou faamaoni ua e iloa. Hope to see you in heaven, honey, tofa. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Afia maua sosa Omega Cut Ia lou igoa Omega Cut Savale taugofie Omega Cut Vili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o au le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! No matala le tatou laina o aso soifua le malu o le tatou atunuu. 377 1593 le numera. Tatou imeli Apia Foliga ma le tatou YouTube channel. Malo le onosai mai talofa. Malo le onosai mai talofa. Talofa. Hello. Mea uma mai. Mo le avanoa saunoa mai talofa. Talofa atu lau susuga le aoao Taito. Faafetai, o a mai Fealofani? Faafetai lava Taito lea e manuia le alofa o le Atua. Viia le Alii na e maua le malosi mai le Alii. Fealofani, ia e saunoa ia. Ia faafetai lava mo le avanoa Taito. Se i avatu alofaaga ia ma faamanuiaga sau granddaughter lea o Litia. Na te toatoa mai lalo i Wellingtone. Fai o e faafofoga mai faamolemole, ia o le aso lenei, ia ua atoa ai lou 4 tausaga Lydia, toaga i lou aoga usitai i ou matua. Alofaaga na ma moomooga alofa e momoli atu i luga i Aukilagi i le laumua i Wellington i Oneaga, ia ae le gata i lea, o ou aiga uma i nei Oneaga, momoli atu ai alofaaga mo oe, o alofaaga na avatu lau nena o Fealofani. Faafetai lava Taito, alofa tele mo oe. Alofa atu Fealofani, manuia malologa o le po. Faafetai lava lau susuga le aofa, soifua. Soifua ia, soifua. Malo le onosai mai talofa. Saunoa mai talofa. Na no tatou laina 377 1593 numera palau mai pe a mo le avanoa. No hore tatou imeli ai se i vaavaai foi se tatou imeli ia a leai loa ia tapena foi le polokalame se tatou pese manaia. Faamanuia atu soifua le malu o le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Na me lo tātou leina mo le isi minute ma le agaga faaaloalo. Faafetai Christina Tanuvasa, malo lava le mafuta mai Melbourne. Ai magaia le kau o kou o mākou nei whai am pa uri ki mua le ai malulu. Sunga ia Pita a Enrico, fai mai faamanuia atu le Happy 50 birthday Angela Donald. Manuia tele lou aso soifua mai ia Pita Enrico ma le aiga i Swanson i West Auckland. Mo le mano saunoa mai talofa. Talofa. Sorry. Faamanuiaga mai le faletua ia Eseta Feagaiga. Happy 12th birthday to our son. Jeffro, faamanuia le Atua mo oe, alofaaga mai ia Nana ma Papa, Mom and Dad. Ia faapea o uso ma tuafafine, we love you Jeffro, manuia lou aso whanau. Lea la a feula le keke, ia ma panu le kako aisikulimi, oe vaai māngaia kele. Malo e se Koe vaai kasi la nei loa, pese loa. Ia, ua maea Mei le faatauvaa o le auauna fai mafofoga faaleo le Pulega le Radio Samoa 15 i matolu a mo faamanuia atu aso soifua le malu o le tatou atunuu i tamā, tinā, o uso ma tuafafine se o lava nai whanau iti o tou uma lava na faamanuia o tou aso soifua le aso. Ia agalelei lo tatou Atua toe faaopoopo nisi tausaga sele soifua ma ola ai tatou manatua pea ia avea pea i tatou faia lona finagalo. Manuia tele o tou aso soifua. Happy birthday to you all. Sifofoga malie o le Eva Eva Band i oe. Leai se mea alofa ai le uma le alofa. Oh. E alofa. aʻu i luma Te au o mai le pō Tafia malolo Ae ua le mafai Tusiwa whakaloloto 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ei ai aso e fiafia ai, o aso foi e tagi ai. O le sa pele i le loto, ai ua mo i la vaai. Faapei o auma o le sa, e faafua ae le fati. Anu sa foi la alofa, e te tau mai aso taitasi. Anu sa foi la alofa, e te tau mai aso taitasi. O le amataga o le mafutaga, sa taumateina e tagata. E aso na tauluga, pe tini pe tafea i le vasa. A o le aua le taulau, ua tuua ina fua ita. Taulava ia manuia, o oe ma sou aiga. Taulava ia manuia, o oe ma sou aiga. Ua pona ia i vao, ae lia ina i le ala. Mea sa taua natia, ua lafo ia i taleleaga. E alava i siuga e tausi, ae tigaina i le atigi. Ua lava ia le alauo, ia manatua i tai sauliti. Ua lava ia le alauo, ia manatua i tai sauliti. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Taimi tulai mai 2 minute ona taga loa le itula e 8. Tautonu malu alii lau tapuaiga Samoa i le po o le Aso Tofi, faatapiti o galuega o lenei vaiaso. Tatou i ai le Aso Tofi 23 Oketopa 2025. Tonu le fou vaavaai siui foi o lenei masina, ia ona totoe ai lea o masina e lua o lenei foi tausaga 2025. Maofa o outou finagalo ma o tatou loto i le alofa faifai pea o lo tatou Atua, e ae i mauga ifo i vanu, tulaga o mea fetuleni mai le soifua ma le ola, le upu moni lava e afea ia maota ma laoa le valaau paia o lo tatou Atua, ae tumau lava le tatou vivii ma faamanu ma faafetai i le alofa faamaoni o lo tatou Atua e oo mai i lenei itula afiafi. Tatou te lagona pea le faafetai ia ma faafoi o lona viiga. Ae malo le folau le malu o le tatou atunuu, le faigofie tomanatu atu i masina ua fano atu tele o fita ma faigata tauasa mai ai, ia aemaise lava o le tau malulu i totonu o lenei atunuu. Ia agai lau faamatalaga, tulou paia ma le mamalu o le atunuu i nai o tatou tuaa sinasina, ia ma e o tuaa matutua, tulou outou paia ma outou mamalu. Le faigofie tau malulu o lenei atunuu, o le matua malulu lava, o le matua malulu lava. Alofa atu ai, malo le folau i tuaasinasina, malo le tauivi mai, ia ma tatou te faafetaia le Atua i Lana tausia atu, tausia ane ma Lana faamanologa ia te outou ma tatou uma lava, maua ai pea o le malosi ma le ola o soifua tului, soifua laulelei tatou te auauna ai mo Ia ma Lona finagalo. Faafetai i le Atua i Lana tausiga i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia faapeaina foi le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se tovine o lo o faanonomanu, ia aua Samoa mo a taeao lava se o pito itiiti. Tatou tatalo pea ma le faatuatua i le alofa o le Atua. Momoli atu lo outou soifua i le faaiuga o lenei tausaga 2025, o a lava ni mala o talialaina ai le tatou folauga, silafia e le Atua mea uma. Tatou tatalo pe tafimala le tatou folauga i toe masina o lenei tausaga, ia ma tatou faafetaia ai pea o Ia e le aunoa. Nisi o tatou faasilasilaga ua taunuu mai le ofisa. Talofa atu ia Tofilau Sulu i Faleese, Fiame Spire ma le aiga, malo lava le eva mai. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, aemaise latou nisi ua misi atu outou suafa, ia alofa tele atu. A o nisi o faasilasilaga lea ua taunuu mai le tatou ofisa, se i ou vaavaai i ai pe tele ni tatou faasilasilaga, ia manaia foi. O le tatou faasilasilaga muamua, Ua ma aiga o Aukilani faamau faalelei i aso faapitoa nei a le Wanau Community Lunch maua fua le meaai taumafa, taumafa vevela o le ti vevela, fualaau aina lamalama second hand, e moega ma le tele o isi mea aoga mo lou maota. Maua foi le face painting a le whanau. E leai se tupe faanu ai, vae vae le manaia, na o le foi lava o lau taga pepa alu i le atoa i nei aso ua tapenaina. Tusi i lalo, o le aso 2 o Novema, le aso 2 o Novema ma le aso 23 o Novema. Le aso 23 o Novema, afa o le 12, agai i le afa o le 2 i le aoauli. Nofoaga e fai ai mo le silafia, e fai i ai West Auckland, Avondale, Eastdale Reserve, Avondale Car Park, maua le i ai Riversdale Road, le kaikai misi e opa atu i ai fea Rosebank Road. Mai, maua le vanga e alu atu ma, ma le faafanua. Tusi i lalo, e matautia. O le faasilasilaga mo i latou uma e tupuga mai ia Talataina nofo ma ui mai tua. Tuigamala Talataina Matafaga, Ulutogia Aleipata o lo o alaala i Samoa. Amerika Samoa ma so o se tapa o le kelope. O le a faia le tatou talanoaga lona lua. I nā le Church Unlimited Cafe, 3 agai le 5 Te Atatu Road, West Auckland, 29 Novema 2025. O le aso Toonai i le 12 i le aoauli. Matou te valaau atu ma le faaaloalo i paia ma le mamalu o outou tulaga faalupelupeina. Afifio mai, tala mai aao, sau ma le faamalosi, o lou le auai mai o le a le faatalia ai. Fuafuaga a le tatou aiga potopoto mo se faafesili, faafesootai mai le matou numera i Niu Sila, 027 420 1526, 027 420 1526. O le matou numera Ausetalia, o le 0328 99 297. Ausetalia 043 28 99 297. Sainia e talataina malusia, talataina pea foi le ala i Salanoa, William Balmer, Tuigamala Maalotu, talataina ia mai Popo onosa'i Paama ma le agaga faaaloalo. Seki. Du, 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 du. O le a faia le faaaliga laei a le Pasefika, ia, po o tatau, po o pea. Ia, malu i te puke o Tara Community Centre i le Aso Toonai 15 o Novema 11 i le po. E mafai ona fai sou laei faa-Samoa e faaali ai lau pea po o lau malu. Mo nisi faamatalaga e lelo talanoa ia Seperina Fale le 021 963 301 021 963 301 ma le agaga faaaloalo. O le galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili. Maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave, pei o faaipoipoga, maliu, osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo. Ua $70 le tau o le tatou tusi faalupega. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa o lo o maua ai, 3643 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Mo nisi faamatalaga, e lelo talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 09 262 1593 numera 09 262 1593 pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz fai sau oka e oo koa i lou maoka. Pasifika Cup Festival Soccer. Mo tama ma teine Samoa i Aukilani nei e tāʻalo le taaloga o le soka. O lo o matou valaau atu i tama ma teine e i ai a latou tupuaga Samoa i le va o le 12 ma le 15 tausaga le matua. E fia auai le taamilosaga o le soka Pasifika Cup e faia i le Aso Toonai, le aso 1 o Novema 2025. Afai e i ai lou naunautaiga pe te mitamitaga e fai ma sui o lou atunuu, e lelei lou valaau mai i le numera 021 588 394, 021 588 394. Faafetai tele lava o fetu. Mo le malu o matua uma o masina vaaia i Southern Park i Southern Park School. O le a taoto ia ou paia ma mamalu Samoa, ona o ou paia ua uma ona tofi. Ae faasilasila atu i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai. O le a faia le tatou community fono i le aso Lulu 22 Oketopa i le itula e 5 i le afiafi. E faataunuuina i le aoga e talosaga atu ai ma le loto maualalo manaomia lou auai mai ona e taua tele ni mataupu e talanoaina. Ia faamanuia le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Faafetai tele o le susuga i le Alii Pule, Tofa ia Fata Lemanu Vaitimu. O lea ua 23, a o le 22 lea e sau ai. Ia, it's alright. Ia, manaia, toe alu atu pea. O le a sau i luga o le tatou masini. Kama sau masini, kama na alu atu. Ia, o nisi na o tatou faasilasilaga ua taunuu mai le ofisa ma le agaga faaaloalo. Ae le se faiva e asa ma sa mau Samoa le atunuu pele, faamagalo le auauna, se taumafai atu ua le atoatoa i lau faafofoga, ia, faamagalo le auauna faatauvaa. Ia, lelei lava le talanoa mai i le 09622159 le numera, nisi o faasilasilaga e ao ona totogi aua le tautua a le Radio Samoa, nisi o faasilasilaga ua silafia. 09622159 le numera, pe tutusao mai lava le 3643 Hopewell Avenue i Manukau City. Maua lelei ai a. Manatua, ua sui le tau o le tatou tusi faalupega, ua le o toe 50, a ua 70 tālā. Ia, mai faamanuiaga mai le Pulega a le Radio Samoa, avatu ai le faafetai i le atoa o le tatou atunuu, lagolago mai tatou faasilasilaga, faamanuia le Atua. Taimi tulai mai 9 minute ua tea ai le itula e 8, tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Toe faatalofa atu le paia maualuga o le tatou atunuu, pea lava mafuta mai Aukilani ma le tuaoi o atunuu e mamao, tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Talofa, talofa, talofa lava i latou i luga o ala, faatalofa atu, faifaimalie, aua le pole mai musika, taga'i malamalama i luga o le auala, o le saogalemu o le mea taua. O lea lava e tulituli matagau ai le ufi o le tamaloa, nei e le o le ufi o le tamaloa, o le ifo, o le ufi o le tamaitai o Sina. Ah, i ke ua ave se faapea o le ufi o le tamaloa, leai, o le ufi o Sina lena kulikuli matagau. Ioe, o lena, soso atu ai i outou autafa ma le agaga faaaloalo, taga'i malamalama i luga o le auala, ia tautai Iesu i outou sa, saogalemu ai i maota ma laoa. Latou ua agai atu i feau ma galuega, faamalo le faamalosi, faamanuia le Alii galuega o lenei po. I latou foi ua tuu taula mai feau ma galuega, ave le viiga i le Atua, ua ae malo faiva o lenei aso, ia, na ua e fiafia ua e manumalo. Tau faalotolotolua lou finagalo nei i le taeao po o nei le aoauli, pe alu pe le alu. O lena, ae vaai la le manaia mo le faamalosi. Ia, ia, faafetai i le Atua. Ia, taumafa lea o lau FT. Ia, faitau loa le Tusi Paia moe loa. Malo lava, faafetai. Nai musika se Feloi, ta le iva, taulogo foi se tautua le auauna, ia, ma le agaga faaaloalo. Talofa ia oe lau masoama, ua mou malie leai se tala. Sa fia te patasi i ou foliga, mamanu e le faataunuuina, le tausala e ua na o oe. Funa e i lou loto e, le alofa, le alofa ma te momoe. Le alofa, le alofa ma te momoe. Pei o le uluulu o laau Lepanona, le faigata o le alofa, ua na o se vai ona ua ou inumia, lenei mafutaga ae motusia, e faauma ai o lou fiafia, le faiga o le salelei, le alofa, le alofa ua faauma nei. Le alofa, le alofa ua faauma nei. loto pe maua i tale loto momomo se i e nofo tasi mai ai ou tafatafa ma au upu malu i lou agaga lau amio e aga malu pei o se lupe ua olotuu tofa tofa ua lofana tofa tofa ua lofana. O le taimi lea tulai mai su fa minuta ua tea le itula e 8 le tautua le Radio Samoa 15 93 a mo Aunty Oli, malo lava le onosai mai. Malo lava i lau susuga Taito. Faafetai lava. Ia, mo le avanoa, Oli. Ia, o le aso ua atoa ai le 55 tausaga lau tama lona tolu, o George Linko. Ae toalua lana fanau, Sam ma Jeff, ka 18 tausaga o le masaga. George, e loto tele atu mama ma lou uso matua ia Charlie, ia faapea lou isi uso i Australia o Ivan, foi ma lona toalua ma le fanau. Ia, ae manuia lava le Atua i lou aso fanau, lou working hard i kamuka ma mea faapena. Ae faamanuia le Atua ma tele teni aso lou soifua. E alofa atu nai ou niece, nephew ma amane na tau mai Australia e alu taeao. Alofa atu lou tuafafine i Titi o Margaret in Australia ma Lina, lou tuafafine i Australia. Ia ma lou uso lea i nei tama matua o Charlie ma ana fanau. E faapea foi Ivan ma ana fanau ma Vanessa si ona toalua. Ma lou nephew matua o Joshua ma ana fanau, lau great grandson. Alofa atu i lou aso fanau i le aso. The Lord bless you, get more year for live and read your Bible and pray, George. Ia alofaaga mai lou tinā ia Oli, ia Avalua te mo Tafaola, ma le o uso ma o tuafafine. The Lord bless in the name of Jesus. Faafetai tele lava Taito mo le avanoa, faamanuia le Atua i lau susuga. Ai. Ma le polokalame, ia faafetai tele lava. Ai lava, Oli, manuia foi malologa o le po. Ia faapena foi. Ia, soifua ia. Faafetai lava. Soifua. Alofa play over ma nofo alo. Faafetai tele lava, Oli, ia faasoifua ia. Faasoifua. Soifua ia, soifua. 16 ma le minute ua tea ai le itula e 8 tautua le Radio Samoa 15 93 a mo. Ia, e a se mea o le avanoa le tatou laina, le tuua atu lava le avanoa, fai ua e tuai mai mo aso soifua, tele le avanoa, lea lava e ta le 9 ona taualuga ai foi lea o se tautua, lea e maua le avanoa lea ua tau uma atu au polokalame o le afiafi ma le agaga faaaloalo. E lava se isi o fia saunoa mai foi, po o le a foi se mea e molimoli foi alofaaga, ia po o sau faasilasilaga, aua e vaai le magai, tele lau meaalofa lea avatu. Ae a foi. Talitonu ua nofo fale sa tui a ma o le upu lea e fai ia matou i le faalavelave foi lea na tupu atu i inei i se atalii po o se uso foi lea lea na uma lona soifua i le malaia lea mai lalo Motueka a si uso ia Talavini saunoa faasavalu a e matuai faigata ona talia e matua tatou te lagona faatasi. O le upu a le atunuu, e momoe i manu ae sau mala e atiae. Tatou te le iloa mea e tutupu i le isi minute o lo o luma. Ae tatou tapena pea ma tatou sauniuni, faamoemoe i le Atua mea uma tatou te mafuta ai. Talofa e si nei atalii. O le faatolu lea na sau o ia e malaga mai i galuega faavaitaimi, o le faatolu lea na sau ia Talavini saunoa faasavalu. A o lona tolu lea ua tupu ai le faalavelave, ia, ma maua ai nai ona matua i le loto nuti mo ia. E le faigofie faamafanafana se i vagana faamaise mai le agaga o le Atua. Faamafanafana ai tatou i taimi o faanoanoaga, taimi e feagai ma puapuaga ma faigata, tatou te oo uma i ai, e au le tauola, e au le fagota. Le tagi faauu mai mafatiaga a le tinā ia lagafuaina faasavalu, taimi na tau atu ai e le talitonu ina ua auina atu le tala. O le lo, e fitu o la alo, toafitu o la alo, a lona lua lea o la alo, lona lua le tama lea o Talavini Saunoa Faasavalu. E nonofo ma si ona faletua e toafa le fanau i Tafaigata, si ona faletua mai Fusi i Safata. Talofa e, le faigofie, toafa si a la fanau. E oo mai le taimi nei o lo o tuufesili leoleo i se mea na tupu ai le faalavelave o lo o fai suesuega e matautia. E oo atu ia taavale fuimu tulou ua matua maea le mu. Ae maua ai le tino maliu o le uso ia Talavini Saunoa Faasavalu. Toafa nai o la alo si ona faletua i se taimi na tau atu ai mea o lo o faamautu ai Tafaigata. Ae talitonu o i latou o matua mai Samata, le afioaga Samata, le iloa po o Samata Tai po o Samata Uta pe afai e sao i le motu tele i Salafai. Toafitu o la alo a lona lua o la tama ia le susuga ia Talavini Saunoa. Faatolu lea na malaga mai e sailiili matagi ona o manuia mo le lumanai o aiga, aemaise foi o matua sailiili matagi mai ai, manuia le sauga faalua, ia le faatolu lea fai i lagi le toligasi'a. O mea e tutupu mai soifua ma le ola, tatou te nofo tapenapena pe lava ona tou silafia ma tatou iloa. E i ai taimi tatou te tatalo ae faatamala tatou. Tatou te moomia lava o le faaaogaina o le meaalofa a le Alii e mafaufau tonu ai, poto ona foai e tofusia ai tatou. Meaalofa foai fua a le Atua. Faamaise le agaga o le Alii. Lagafuaina le tinā faavauvau tamaea faasavalu, ia aemaise o nisi o ona uso ma tuafafine. Tuua le toono ua amia o ia o lona lua o le fanauga, tulou i alo faasino ia lagafuaina faasavalu. Faamaise le agaga o le Alii a oulua matua aemaise o aiga o lo o tagi mai ma talia le tino maliu e momoli atu se taimi. Faamaise le agaga o le Alii ia mafanafana le pai atu o aao alofa o lo tatou Atua. Ia aemaise foi o aiga faanoanoa, feagai ma faanoanoaga, ia, ia i ai pea le agalelei o le Alii, faamaise le agaga o le Alii. Taimi tulai mai, 21 ma le afa minute ua tea i le itula e 8, ta le 8, ia se avatu po o le a se tulaga ua oo mai ai le valaau lea. Talofa! Alofa le Afioga Taito, malo soifua lagi ma le Susuga le Aoao. Ia, malo le soifua i tau o a mai le faletua ia Taimalie. Manuia le alofa le Atua vaeane lau Afioga Taito. O le viiga e foi i le Atua i tau. Malo le folau ia oulua matua. Au mo le viiga i le Atua i le faamalologa a le Atua ia maua. Tai, ia, maua le ta avanoa. Faafetai Taito mo lou avanoa, alofaga faamanuiaga. Lelei. Alofaga mo le susuga i le faafeagaiga ia Sa Fetalai le Leavaoese ma le faletua alofa ma le nofoa-alo. Susuga i le faafeagaiga ia Ipukau Alafau ma Amanda ma le nofoa-alo. Susuga i le faafeagaiga ia Filipo ma Leiku ma le nofoa-alo. Susuga i le faafeagaiga ia Vaoele Mativa ma le faletua ia Grace. Susuga Lima faifeau malolo Lima Sefu Silipa. Susuga i le faafeagaiga ia Tafilafai Miliama. Susuga i le faafeagaiga ia Siipa Malika. Susuga i le faafeagaiga ia Finiaso ma le faletua. Faapea le afioga ia Leapai Tiofailua ma Ranita ma le nofoa-alo. Faamoe Tauluagafa ma le faletua ia Ileni ma le nofoa-alo. Taimalie Kapamanaia ma le faletua ia Peka. A Peka Vasamasi Taimalie Levae. A Peka Alo ma le Mamea Famuiga Laulima ma le fanau. A Pe Toamalatai Paulo ma le faletua. A Pe Mailaka ma le faletua ia Kuini. Taimalie Fuapau ma Pepe ma le nofoa-alo. Logologo Alii Sokaa ma Hana ma le tina matua ia Vaaiga. A Pe Fuimaogo Talosa ma Lolosiu. Aiogo Isapeka ma Kalo. A Pe Taimalie Pita ma Siainiu ma le fanau. Malae ma Samuelu, Taimalie Samuelu ma le fanau. A Pe Taimalie Vaofusi ma Helen ma le nofoa-alo. A Pe Fealofani, tina ia Fealofani Makua, e alofa atu Fealofani, Taimalie Sigave ma faletua ia Kele. Malepe ma Sulika e Ositalia, faapea Leau ma Lili, le afioga ia Leau ma Lili, faapea ia Eseka ma Leofomaki ma le Nofoalo, faapea Pita ma Fei ma le Nofoalo, faapea ia so o se Mataupu Lefaga, so o se Lalovaea, so o se Lelepa, so o se Leulumoega, so o se Aleipata, alofaaga e avatu ia te Sefa ma Taimalie Pemita, faafetai lava Taito mo lou avanoa. Malo faafetai asiasi mai Tau, alofa atu mo oulua, manuia malologa o le po. Faafetai Taito mo alofaaga, soifua ia. Soifua ia, soifua. Mo le avanoa saunoa mai, talofa. Ia, ae mo le avanoa, fia molimoli foi alofaaga, ia ua manaia foi avanoa pe i ai se isi mea e fia saunoa mai ai. Talofa Teresa Ene, ia, ma si ona tuaa, tina, alofa tele atu, Teresa Ene, mafuta mai nei afiafi, faatalofa atu foi i le susuga i le feagaiga ia John, faletua ia Victoria, Taito Fano, o mafuta mai i le afioaga o Fagaitua, le Ekalesia EFKS, ia, manuia le lua galuega, alofa tele atu o lo o manuia i matou, faafetai asiasi mai, a na e avanoa le tatou laina, ia, ta le itula e 9, faamuta foi lea o se tautua ma le agaga faaaloalo. Sole! Se o au se ua ou faanoanoa tele Sole. Le a le mea ua tupu? Leai se faifeau o le tatou aulotu. Sao Sole. Ua leva foi ona tuufua o le tatou Ua leva ona tuufua. Ua toeitiiti lava tuufua ai se moa i le mea lea e i ai nei. I. Ae o le mea lea ua ou mafaufau i ai, alu ia na sue mai se faifeau. Lelei, faatali atu. Ae sili lou. Toeitiiti ona ou faamavae loa lea ma le tatou nuu. Ui ui ui, sili lou. Aua te oioi. Faapenei, sau ia e te alu i ai e lelei o oe o le tamalii o le tatou nuu. E i ai le faifeau lea ou te iloa. O e iloa? Le faifeau paee lele i tua. E lelei e, e lelei si faifeau na e ua matua, e aoga foi mo le tatou aiga lotu. Ia, alu ia i ai e te lua talanoa. Ia, se tala sao. E paee le tama. Se le faatoeaiga le e aoga lava o se le, e leai se tagata e vale na faia e le Atua. E aoga tagata uma. Ioe, o lea ou te talanoa atu. Ae sili ona e sau e te alu i ai, faatagata matua. Alu ia i ai oe. La e nofonofo ai, ua uma ana aoga faafaifeau, faauu, ia ona sau lava lea nofonofo ai i totonu o lona fale. Ia la ua alu i ai. Alu i ai, a faigata ona toe tuu mai lea ou te alu atu i ai. E avatu sana sua ma. Alu ia oe, alu ia oe e te lua talanoa ma le toeaina, ae matou faatali atu. E tilotilo mai o oe o le tagata matua. Ia, e sao foi, ia. Ia, manuia lau alu. Ia, manuia lau tapuaiga. Talofa! Malo le soifua, avatu lau. Talofa. Ioe, e faamalie atu ua ou solivalea tafatafa o uta i Palau. Le afaina, le afaina. Ua iloa o le tagata ia e so o se isi e oo mai i inei i le Maota o le galuega. Ia, e sao. Malo le soifua ma le lagi e mama le. Malo foi. Ma le le taele. Ia, saunoa ia pe se. E leai, ua ou sau e faamalulu atu. E malie, e le faamalulu nisi nei, e i ai paipa foi nei ma ea malulu e oo i ai. E sao. Faamolemole, ia. Ia o ou faamalulu lava la i o ou sau ai loa ou faamafagafaga atu. Faafetai, ia. O lea la ua ou sau, o le a fa le tofa a o fea o i ai le finagalo, a o fea foi na e moe ai anapo. Ae aumaia sou finagalo o lo o faatali le matou aiga lotu i se faifeau. I se a? Ua ou i se faifeau. Oi, e alu atu au faifeau o le tou aiga. A? E alu atu au e faifeau o le tou aiga. E leai, e avea oe ma tamā o le galuega a Ieova i totonu o le matou nuu. Oi, o le tamā o le galuega. Oi sole, e faafefea ona aumai le mea paia ou te alu atu e fai e le i faauua. Oh! E le i faauua au, o lea ou te aoga i le kolisi e le i oo i le taimi e faauu ai. Ou te tilotilo atu analeila ua uu lou ulu. Ia, o le uu lena i le fanua. O lea la na i ai lou manatu, ona ua uma ona uu lou ulu. Leai la. Ia, se se vaega lou ulu. Ia, ua tatou tilotilo nei la i ai mo le tagata ae pepelo. Lele ua tula. Sorry. Hey. Ua leai foi ma ni ona nifo. Sorry. O le a le mea oe lea ua sau fai i? Leai na ou sau e faaaliali lou tula i luma. Ia mai lou pulou. Alu ese loa mai le fanua. Aua. Alu ese loa. Ua lelei e ke toe tu atu loa i u i o uma uta e gifo i lalo. E. E a se tala a le tamaloa? E leaga lau tamaloa sole o le matua mai lea le mea. Ia malie oe le toeaina matua. E a? Mea na na ou fai atu ai, pe paee le tama. E paee, e faapaee e a? Ia, a la ua e vaavaai i ai. Ia, e leaga le tagata sole, e leaga sole. Sole. Ua uma au faatoesega, uma lau faamaualaloga ma lau faamalulu. Na fesili mai pe e toafia le aulotu. Oi, e pau la lena ua mea ua misi, se ou alu toe fesili i ai. E le toatele se aulotu. Ah, ae a? Na o au lava, na o au lava le tama matua o le matou ekalesia. Ma le tamai tamaititi faavalevalea la lea matou te i ai. Ioe. O le a le tonu? Taatia faapea. Taatia. O le faifeau o le matua tumu lava e le mafaufau. Pau lava uiga o le tama. I, ae sau ia lea la aumai pea le faifeau lea i i a. Ia lelei. I, talofa. Malo le soifua. Malo alii le soifua. Ua ou faalogo na saili se tama o le galuega a le tou nuu. Ioe, pei o le ala lena o lou oo mai. I. O la ua faatali mai le matou nuu. Ae tao atu ia e. E toatele si tou aulotu. Toatele. Toafia? E toatele lava le matou aulotu. O le a se toatele o i ai? E te silafia. Ua toulu i lalo le toatele o uta gifo i le mea lea, i se mea faapea. Ia. Aua ne i, aua ne i tetena le finagalo o lau E leai ou te le o fai atu o le a, o lea ou te fai atu pe toafia se tou aulotu. Ae a Lea la ou te manao e faatoatele i lalo uta gifo i lalo o le mea lea. Ae a pe a e susu mai tao atu ona maua ai laia. Ia lelei. Ua oo le taimi o le O fea le tou aulotu? Matou aulotu uma lea. Oi, a e toatele. Ei, talofa e. Ua oo le taimi e O osi ai. lenei toatele fanu e se ese ma le lotoa. Sao. Ioe. O le a avea la, ua malie lo tou nuu e avea au ma leoleo mamoe. O lea o le mea lena na ala ai ona ou alu atu, fai au ma sui o le aiga lotu. O ai le tama lea? Fea? Lea. O Tiakono. Oi, talofa lau susuga i le Tiakono. Susu mai ai lau susuga i le Tiakono. I, talofa. Ua matua le tou Tiakono. O le aso lenei o le aso na fai ai Ieova. E le o se aso na faia e le tagata. E le o se aso faafaveta. O le aso pei se faafalevea. Ua outou potopoto mai i le tai $10. O mea ia na fai mai ai le Alii, ua tou faaoa mea e 10 ai mea. Ioe, atoa ma taulaga. Mea ia fai mai ai le Mareko. Sao au? Sao. O fea o le a tatou faaoa i ai mea a le Atua? Le a lau tali? Ave lava e tatou. Ha? E ave ma tatou. Gaoi? O le gaoi ma le faaumea. Ioe. O le a tou faaoa e a mea a le Atua na aumai e tou te, tou te, a? Sao. Sao. Tou te ola ai. Ioe. Ae le o le fai atu ae fai mai e sao, toeitiiti na sao lea i totonu o gifo. Ioe. Mea le iloa ai le tagata e le faitau i afioga a le Alii. Na o le ai ma taoto, ai ma nofo, ai savali. Ioe. Le aiga e o le Atua, omai, e le o au o se ai mamoe, o au ou te leoleoina mamoe, ma aumai mamoe, sao. Sao. Ioe. Ina ia faalata mamoe ma sela o latou fulufulu. Ioe. E sele ave i fea? E sele ave i fea? O fea e sele ma ave i ai? Fai ai ie mamoe. O le mea lea na momoe ai le toasefulu o taupou, aua ua mafanafana le fulufulu o le mamoe. Ioe, ua mafanafana le kapeta, ua mafanafana le ie mamoe. A. Sao. Ioe. Ioe. Ona fai mai lea ua momoe le isi toasefulu, ae savalivali le isi toasefulu, e sele vuluvulu o mamoe. Ioe, sao. Ah. Lea lava. Ia, taua o lou sao. A i ai se mea pio, faasaosao lava oe. Ioe. Mea lea na fai ai e nuu o aiga Samoa, le mea e tau o le sao. Sao. Lea lava. Ioe. Alofa e. Ailoga i ai se sao o le latou aiga. Ioe. Lea, omaia i nā pepese ma tatou faalogologo i siufofoga mai. Lea ua salalau. Mea a le leoleo mamoe. Ae toe i ai le lafu mamoe. Sao a? Sao. Ha? Faamalie atu i lau susuga le toeaina. Ua ou Ha? Ngai ou faalakalaka atu, faalakalaka atu Ou te le manao ou te faalataina oe. Io, e le o oe se mamoe. O oe o le ai mamoe. Ioe. E sao. Leai. Lau pele Fai e goto le lae le tamafusaga O te toto Se lili samasama i o mautafa E fai lea ma vaaiga o le alofa Afai ae muta o lenei olaga Ia e iloa o lou agaga Ua uma ona fai Ua ua tala O te toto se lili samasama i o tafatafa Afai la foi e le taea i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e iai Pea i aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Afai la foi e le taea i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e iai Pea i aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Ia vai lea mai Vaailoga Se lofa tai ai i le nei ola Ni lelei ma ni leaga I le tamafutaga Aua e le toe talanoa i le palapala Moomooga Lou nei tagata Aua e le iloa le iuga o le lei soifuaga Le tavaa seelua Sa tafolau mai Tasi lo taaluga sa alulugai Afai la foi e le taea. ma leoleo ma oe a o tofa. Afai la foi e le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le segasega ma uu e ai Pea i aso uma Le fai ma leoleo ma oe a o tofa. Lau pele Fai e goto le lai o tamata O te toto Se lili samasama i o matafu. Radio Samoa. 105.3 Amo. Talofa Samoa, o au lenei o Kasu Fitialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, Amo, Radio Samoa, vevela a! Taimi e tulai mai 20 minute ona tā lea o le itula e 9 i le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Manatu o lo o manuia lau tapuaiga po o lau faasauga i lenei po Samoa le atunuu pele alofa tele atu taito ma le polokalame Aukilani ma Nuu Tuaoi o lava se o pito itiiti faapea foi i atunuu e mamao alofa tele atu tatou valavala i nofoaga Samoa na lua le atu Pasifika o atunuu uma o le lalolagi o lo o nopiai ai nai o tatou tagatanuu alofa tele atu toe faatalofa atu le Radio Samoa. Puipui pea lo outou soifua lo tatou ola i aao alofa o le Alii e feiloai pea i tatou i talosaga. Manatua pea si o tatou atunuu i lau tatalo a o tatou aumau i atunuu e mamao. Ia aemaise foi le Afioga i le Palemia o si o tatou Malo o Samoa. Manatua i lau tatalo se taimi o i luma o le a toe foi si o tatou atunuu ia ma faaauauina o ona tofi na tofi ai, ia aemaise o lona auvaa o lo o tapena mai, o lo o feagai ma Fonousu le Palemene lona 18 e manatua pea i lau tatalo. Ae talitonu o le weekend foi o lo o faapena o le a i ai foi taaloga maimoa ai foi le mamalu o le tatou atunuu, Kou Toa Samoa, kou fetu. Toa Samoa, e le uma le fia talanoa i le taaloga a le Toa Samoa, aemaise foi le taaloga tamaitai o le manaia, ia faagalo ia le tuanai. Tatou tamomoe punouai mo le lumanai, ia manatua ia alo ma fanau o feagai foi i so o se taaloga, ia manatua e lau tatalo o lau tapuaiga e manuia ai faiva o alo ma fanau o lo o faapena so o se taaloga o valaau ma totofi e taaalo ai ia latou lagona e le aoaia matua. Ia talanoa pea i ou alo ua tofia mai lea taaloga ma lea taaloga, ia manatua le gagana, ia ma taalo le polo e matagofie, manatua ia lau faifeau, manatua lou nuu, manatua ou matua, o matua o matua, lau ekalesia, aemaise si o tatou Malo. Fea lava e agai ai, o le va nonofo, o le ava patapata ma le gagana faaaloalo, ese le manaia. Ae talitonu, ia, o le a feagai le taaloga a le Toa Samoa ma le aua, o uso foi, e a le upu a le atunuu, taalo a taua o le uso, aua Toga mo le weekend, o Melepone, a Melepone lea e fai ai le taaloga lena i le weekend. O le isi, pei ona ou talanoa foi i le uso nei, taoto ia le suafa Lupe Soleai Joseph Parker i lona igoa e lauiloa ai le lalolagi a leva tele mo le polokiki foi lele lea e taua e tatou o le faataamilo faataamilo a la e taumafai aua lava ne i ia talitonu lea na oo lava ia Lupe o i ai foi ia David Tua a David Tua na oo lava i le top ia o pau lava o le tulaga na oo i ai ae na oo lava i le top o le lalolagi taumafaiga a David Tua. e lona ia foi tulai mai se tasi na o fetu pupula i lena foi vaitaimi i le heavyweight i le paga lena. A o Lupe Suluai, ua leva ona taumafai e aveese. Manatua ua maualuga tele, tilotilo atu i le isi taimi ua le i luga le top 5 ia ia Joseph Parker, ua le i luga le top 10 po o le top 5, a o i ina e tatau ona i le level lena. A o lo o saili ae tuifo le tagata na la taaalo, fai fai, ia fai le excuses a le isi alii. Ia o le a le mea na sosoo ai? Fai lana excuse ae sosoo ma le isi ana taaloga ae le i atoa se minute ae taatia i lalo. Mo mea o, mo mea o le a foi polokiki palapala e le lelei tulou ia. La e foi e taumafai tama sasao la e aua ne i oo se Pasefika i luga. Faapena la le taamilosaga lea e taumafai mai lava, taumafai mai lava. O le taimi lea ua tatau ona fusu ma le alii lea i luga o Usyk, a, le alii lea o lea e tuu mai i luga, a o lea ua toe fai mai lana tala, ia se i uma le lua taaloga lena o ai o oulua e malo, o la ua ioe mai. A o la ua ioe mai ae le o, la e faaleiloga, la e faaleiloga. Fai mai, ia, fusu po o ai e malo o oulua, ia lea ua ou talia. O i ina la e fusu ai loa lea i le top o le lalolagi. O le tagata lea la fusu ma mai foi ma Joseph Parker i le aso, le Aso Toonai, Aso Toonai la i o, ae pei uma o le Aso Sa i ai le taeao po o le apo le 10 11, a, taimi na tatou o uma le lotu e tapuai mai ai, aua ke toe foi ma toe maua. A o le mea faigata e le o alu i le Sky, le Sky Sport, a, o le dance foi le form na e poe mai ai o i atunuu e mamao, tama la na e faasau ai la e live mai ai i ina, tama na le pusaaga lea a Joseph Parker. Ae la e fai mai o le 7 i le afiafi i le Aso Toonai, le aso 25, a o lea le Aso Toonai, ae vaavaai atu i ai, pei uma o le Aso Sa o, a, oi le Aso Sa a tatou, a o le Aso Toonai a latou. Lea la e pusa ai ma le tagata lea o ai foi, Fabio Wardley. Ia, e faaleiloga foi le tagata e le i i ai ni ana pusuaga, a o lea e manaia foi lava ia ana records ia e te vaavaai atu i ai, o lea e manaia. Lea foi na taatua ai le isi Ausetalia heavyweight talu ai. A o lea e fai mai lana faaupuga lea e sau nei i le afiafi, fai mai, Joseph Parker, I'm going to run you over. Oka oka se faamaualuga. A kau o le taavale le mea alii, soli. Ia, talitonu la ua faitau ane ai foi ia mo le faafitifiti e tau faatoa ai. A, e a se isi o tatou e le i oo i taaloga, oo i mea tetele ma tulaga faapena. Ia, a o lea ua fai lenei faaupuga tele, ae faatoa iloa ai i totonu o le maea. A, tapuaia foi la Lupe Soloai lea, Lupe Soloai lea o le a sauni lana taaloga, e manuia loa lana taaloga lea, manino lava, ne i toe i ai lava se isi foi tulaga e mimilo ai e tama la i luga, ae a malo ia, e mautinoa lava e fusu mai Usyk, le alii lea e taofia ia fusi e fa ea lea e faatali mai i luga. O le top la lena o le lalolagi lea e i ai nei. A o la ua ioe mai le alii lea vaai atu anapo, la ua fai mai ua ioe. La ua confirm mai lana, ae te i ua toe sui foi i le last minute. Fai mai, te i ua oo atu ea faapea la ua lavea lona lima matua. E matautia tama la i o. Ia, o tama la na faiaoga, ia na o le alii lava e silasila i ai. Aua o la e fai mai, na o lou finagalo ma le loto o tai toe silasila i ai le alii. Ia, tatou tapuaia le taaloga nai alo ma fanau o lakapi liki, lakapi iuni, so o se taaloga, ia faamanuia le Atua. Ia aemaise foi le taaloga a Joseph Parker, ia tatou e le igoa e mitamita i le lalolagi, ia ae taoto lava ona paia ma ona mamalu le suafa Lupe Soleai, ia all the best, manuia lau suaga i le weekend. Ae la pusa ma le ulupo lea, o le matua faamaualuga o upu o le tagata lea e sau. Ia, faaali lau faaali kogo le maea lou matautia lena. Ia, o le a taumafai atu foi si matou atalii i lou maemaea na e sau tama o Fabio Wardley, ia, ia, fai mai le tala, ua lelei. Faatoa iloa lava i kogo o le maea. Ae manuia le taaloga Joseph Parker, ia ma alo ma fanau o le a feagai ma taaloga i le weekend. Ia faamanuia le Atua, ae faamanuia le Alii i le mamalu o le atunuu, fuafuaga, ia, ma lamasiga o tatou agai atu foi le long weekend, long weekend a. Ia faamanuia le Alii, Labor weekend, Ia, faamanuia le Alii i fuafuaga uma ma lafiga o le a feagai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ia i ai le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Manuia foi malologa o lenei po i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, upitia i tatou i aao alofa o le Alii. Ia, manuia ai malologa o lenei po, alafai le taeao i le manuia, ia, o le viiga e foi i le Atua. Ia, ae faamagalo le auauna, leai lava se faiva e asa ma sona maumau, taumafai lava ina ia atoatoa ia faiva o lea taimi ma lea taimi. Ia, o le upu lava a le tautai matapalapala e pisi lava le sami. Upu e falegataifale, poto le tautai, se lana atu i ama. Faamagalo le auauna, faamanuia le Alii i latou lo tatou atunuu, ia oo lava nai alo ma fanau, ia i ai le alofa o le Alii. Taitotaloto le auauna, soifua ma ia manuia.